al norte, tiene una fachada paralela a la calle de Aviñón, de donde procedían las amables señoritas que pintó Picasso. Al sur, una pintoresca sucesión de patios, jardines y retranqueos de los asentamientos góticos, y dos puentes entre ambas fachadas. Desde los jardines elevados, una magnífica palmera contempla esa imagen insólita. Enseguida, la vegetación lateral de los jardines se incorpora al paisaje, en el que la calle se ensancha y la altura edificada se reduce. La penetración de la luz da una inesperada pincelada mediterránea, abriendo el espectáculo a unos magníficos patios traseros. Una calle, por lo tanto, que une dos plazas nuevas en un barrio viejo. En la placa de la calle aparece el nombre del carrer de la Carabasa. Hay datos que nos dicen que su nombre proviene de un antiguo lupanar que en la Edad Media coronaba su puerta de entrada con una enorme calabaza. Aunque en la guía urbana de Barcelona aparece con el nombre de Carrer d'en Carabassa, lo cual nos hace pensar que en tiempos remotos vivió allí algún señor llamado así.